Kiambo te kieno ko hino onso no kangu wa Kongo dento tela mono mwanino mono lekeno mono kundeno mono wante kolweno madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo ya to makuza kutisunzulila mnandinga ya kikongo kiapo kiangani kia kumbuta kina mvuidi mbuta ingeta ngizi didiaka mamundinge tokaka ndinga ya kudivuila ndinga ya nkuluzeto ndinga ya nkakazeto ndinga batu sisila idinavo mono kikilu ya toma kuiza kudisunzulila mna ndinga ya kikongo mpasi voto avuatu muna kaka endingeto ye kinkulu kietu iwawo kikilu mono madi ya masamba manga sengenena kwa ndonga ontono banaka banze ku inkumbwa meyoyo madi ya masamba manga sengenena inkumbwa masalo eyoyo ingeta didina vungizi didia kampasi vo twamoke na kaka twavanasa no malongi twavanasa no ngango twazibusiana emeso kiwau na kikilu nzaya mpasi lukala ngango imoko kito kya wuno kya kilukala ngango ovo tukala ngango kadi nza unantoma vovelange nzaya ngani yambote kwa nina enza kikilu votu katwidi oyeto wantu enza yangani yambote kwa nina kantu yeto wantu ntima mieto mia lombo kantima mieto mia mbi ntima mieto mia kangama ngizi di mpasi votu avovela diambu ditadidi kaka enkadilu zeto vanafulu yeto tukadilanga vanabelo mnafulu tusadilanga vanafulu tutekelanga tukala kikilo ngango kadi yeto wantu ntima mieto kikilu miakanga mamikalanga ntima mieto miambi ntima mieto kikilu ikutu natinanga ngindo miambi kuna kwa wantu idina vomuna zingu kieto vene mambo tulendi moke na yo wantu vene mambo mpe katulendi moke na yo wantu ko mafete kala kaka mafuila kumbundu ingeta mama kaka kikilu mafete kala kaka mafuila kumbundu mnazingu yetu vo mwenevo ongei mnazingu kia mama kumeta to madia ata kango noa kanga kikilu no to mabake kumba to mabindika entabi loza kwa ni munambo kadi entima mieto ngeye omwenevo mono nkundia minkalanga yani undi okikilu nkundia mibika ya moke na yani mono antidio wau enkando wau na uvana umuntu oluve mpasivo kabakende kikende kuntiyanka kaibokelelo anga munamputulukezo vo visto ibokelelo anga munakifalance vo visa ongeye kina volendeleyo owantu talaka ko ulolo wa wantu beta nuana vo baba konkando auna ngeyo lendele bakonua kuzika kuvovesa kute kwa kukutu mokoko ngase kavena kwa nidiambo ko vangilo mambo makumuna kintueki bakendeki aku wenda volueke kala nkundia me kinavodia ka kesala vo iwauna tuzayanga ukango nwa tuzayanga bundi konwa tuzayanga kala imbumba ongeye omwanako munasikola mwana ngangu yani fulu kyantete kage baka yani kuna sikola tonda kaka bitoma kuntondanga bako nwako zika mafuila kumbundu mama mpileo kadi kuzeko omuntu ndunange kwenda vuvela mono kikilo mwana metonda kiki betoma kuntondanga ngangu omwana mekikilo fulu vana fulu kyantete kabakidi ontima muntu nge utakwenda moke neno mambo mamwana kuze oko taunzanka ko mwana nkundi akondo awina engangu kutu munasikola ngato ngeye imambo utakwenda kumokenesa imao minatavo keto mnantima anko wako waona vene mambo tufete moke nanga kwa kundieto awe kaka ntaki omadezo nge ozeo lamba kizeo lamba ko undonge tikwame awe empia to zeo lamba nzeo lamba undo imoko yoyo tufete kwa na moke na kanti moko inaita didivu moko ya zingu kieto
moko itadidivo moko ya nzuako moko ya zingu kiako ketulenza kwenda vovingi kwa konto muntu ko kwa konto muntu kewaunako tufite kalanga yembumba omambo matadidivo nkubikilu za zingu kiako na bebokelelanga muna kimputulukezo vo projetu nkubikilu muna kifalansi babo voveleyo vo projet muna kingelezo nanga babevovelanga yo project nkubikilu za zingu kiako mana utakubika mana kama vanga mene kumuna zingu kiako nkubikilu yetu aontono tukalanga zao makala kuna mbundu ako yambula kaka vovo vangididi okako wantu bamwene mvangidi ozolele sumbe kalu di ako kange ntima sumba kake kalu wantu bamonavo madi yo sumbi de sengwa kukadi kovo una mokene yako undi ako mono kutantido wao sensumba kalu nzaya mbote kantu yetu wantu oyetu wantu mwana ya ngudi mosi esedi mosi beta kudivonda siana kanikutu kwa mpangi yako kwa nleki yako vanga dioka kantete bosi beza yavo diambu kingande kavangidi yuwauna kantike sako vonge yenua kutuke ukalanga ye kumbako dia onto nonge kulenda nga sweka mbombako vene kendo yankaka yikuba bokelela nga vumazo wa madinda mateketa unawavo vangu mama amekadi ndio yoteketa kwandi ongeyo mambo manzuako mambo masuku diako empila lukadila nga yoyakala diako munasuku ngeyo kwenda vovese akundi ovutala kuto mono yakala unakikumba kilanga tala kuto mono yakala unakikumva anganga tala kuto yakala unaki enjimbo kekumva ananga tala unatukadilanga yena unkatika teketa vonge nkento vangilanga mama mpile okikulu unkatika dinda teketa zoa kuna embumbako enjwa kwa onzo tekeleyo vene kento ankaka kikwenda vovesa akundiani tala kuto mono enito ayakala diame ena kadilanga onge kikilu umwana nkongo nanga kumwana nkongo kove vava kikile kanda diankaka fulu kiankaka onda kudikobola okwa kukwa kongo katuka kade yeto kongo kikilu yeto munambumba ngolo tukalanga mbumba disundi dikwa numfunu mnazingu kya muntu mbote kutu omuntu ndunake vuvangako yovanganga emambo mana mampwena kanjo nduna unakaka vingila kaka siasongesa vingila kaka ena mvanga kani kutu vuwadi dio vanga kwako kanti ntangu zanka kombeni satana uwichi obaki dio makumba maonto mene vakango kwenda kako kutuluka mono wanti dio wau senkwenda vangise enkanda wa natine kado oluako kwa kuna se kulenda obaka konkanda wenda kakova kutaluta ko vutukile na kutaluta dikuiza kaka voyoyele kwako yambwiti tuvangilanga mambo muna kintueki muna mbumba tulunda ngembumba tulundanga mana bavova kikiluvo mafuila kumbondo mama kaka mafite fuila kumbondo tuyambula kaka esalu ya moneka vana meso mawantu osumbi dio ntoto wako sogi yantiko tunga muna mbumba yantiko tunga muna malembe kuzite mono kutufulu kingandi ntumbi mono kutufulu kingandi umona kaka fufulu kikotele enki enzonzi ovidi se fulu kyakina diamdanki kuze lunda mbombako tukalanga yengango yakento yakala ndumba yematoko mbuta yaleke tukalanga yembumba na zingu yetu vena mambo maingi mazingu yetu owantu kabalendi oza yako
bafete monanga kake saluvo omadi ya kutu waendanga kolo mono njetelo za meza onto ne mvenge kala te no lumbu vose nkwenda kifuvesanga muntu kunkubikidingi maonto no mbazise nkwenda bosi kuluvuvesa vombazi kutu mono ngita kwenda tangu zanka kampengele kwa mekala kinanlwako kwa kuna bosi ntakulu kulubokela vokia sala kodia kako kadi yetu wantu kanilekwa kwa nikia kondo mfuno ya onto no sala kwa nisala kanti omona kakiketo di utu kidi kuna ntima muntu nge omwenevo nkundi ame mbuta ame leki ame mwana mama ame eketo di utu kidi kuna ntima omona kaka dike kudila kwa ndike kato dila kako moyo edi ambu dia kondo kwa ni mfuno tukalanga kikilutwa luka ngangu za suvila mbote kutu bavovavo nge mwana ndio kufuvanga ako nge mwana ndio fuyambi muna fuyambi yame kanzi omambu ngitavanga mana mambote yao benene yefu yambote bevovanga kama waza bayela kebeta lenda vanga mambo masikilako idinavo ilongi ngizide dia ouno kia kimpasivo twavoveladio kadita enza unaita kwendela omuntu onto no gyaula kaka keta gyaula mono kwako ondo na uta gyaula mono kwako ondo na uta gyaula mono kwako ongeye uta moneka embolo ntango za onto mono kutu osuzi kutu mbolo za ingi mono kutu yakele ya menezo kaya kutala idinavo tukalanga kikilu yentima mya lundo mambo kadi mama kaka nge utamona vodio de diambo kedina kwa nikutu kedina kwa ndia ontongi ko kanti kwa muntu ankaka dia ontongi dina dikumvanga entime mpasi dikakuvango dila kwandi dikakukatu dila kwani uvavancha ntangwa amfumo nzambi mpasi vo yandi katoma sala katoma gyala kanti kebeza yanga okovo kanikutu umvondele mono madia kanikutu madia ovondele muntu kingandi kanche fulu kiandi kekikuma kiame kwe fulu kiame kekikituka kwa nikiandiko idinavo imoko nkele kia ulumbu kia unu mpasi voto avovela mamundingeto ya kikongo vomfumo nzambo zola odi akabosi tukuiza di aka yemoko yankaka mamundingeto ya kikongo mpasi voto avovela kaka muna luvu atumoko lwa ndingeto ya kikongo ye kinkulu kieto luto masala yoyo